Muguet. Le temps du Muguet, Francis Chenard, ça vous dit quelque chose? Il est revenu le temps du Muguet, comme un vieil ami retrouvé. Il est revenu flâner le long des quais, jusqu'au banc où je l'attendais. Et j'ai pu voir refleurir l'éclat de ton sourire, aujourd'hui, plus beau que jamais. Le temps du Muguet ne dure jamais plus longtemps que le mois de mai. Mais pour nous, quand tous ces bouquets seront fanés, rien n'aura changé. Il est reparti le temps du Muguet pour se faire oublier pour toute une année. Mais en partant, il nous a laissé un peu de son sourire, un peu de ses 20 ans, un peu de son printemps, pour nous aimer longtemps. Ce jour-là, au Bercheville, il y avait du Muguet. Si ma mémoire est docile, c'était au mois de mai. Au mois de mai, dit le proverbe, fais ce qui te plaît. On s'est allongé sur l'herbe, et c'est ce qu'on a fait. Comme nous étions sous les branches, bien dissimulées, Nice matin et France dimanche n'ont pas parlé. Au lendemain de cette aventure, nous avons acheté un traité de puériculture et de quoi tricoter. Tout ça parce qu'au bois de Chaville, il y avait du Muguet. Quand je songe aux conséquences de ce jour charmant, je me sens rempli d'avance d'un très grand tournant, car par ma faute, il va naître un pauvre ingénu qui va forcément connaître tout ce que son père a connu. Le pion, la suivante semaine, le meilleur ami, autant de choses inhumaines, plus qu'il n'est permis. Et d'autres choses inutiles, telles que les traités de paix, les sergents vides et le chef du budget. Voilà, mon cher petit homme, tout ce qui t'attend. Parce que j'ai croqué la pomme un jour de printemps. C'est peut-être une folie, mais si tu voyais comme ton papa est sexy, tu me pardonnerais d'avoir été à Chaville cueillir du Muguet.
l'amour. Avril est son prophète. Je me supposerai qu'on vive de la fête que le pinson chanteur donne au pluvier doré. Je fuirai de la ville et je m'envolerai, car l'âme du poète est une vagabonde dans les rameaux où même plein de roses abondent. Là, les papillons blancs et les papillons bleus, ainsi que le divin, se mêlent fabuleux, vont et viennent, croisant leurs essors gais et lestes, si bien qu'on les prendrait pour des lueurs célestes. Là, jasent les oiseaux, se cherchant, s'évitant. Là, Margot vient quand c'est l'Isère qu'on attend. L'idéal démasqué montre ses pieds d'argile. On trouve Rabelais où l'on cherchait Virgile. Ô jeunesse, ô sein nu des femmes dans les bois, ô quelle vaste idylle et que de sombres joies. J'aime la vision de ces réalités, la vie aux yeux sereins, lui de tous les côtés. La chanson des forêts est une douceur telle que, si Phébus l'entend quand, rêveur, il tétait de ses chevaux, là souvent au coin de haletée, il s'arrête et fait signe aux muses d'écouter. Cette heure n'est pas née d'aujourd'hui. Il y a de si loin que de rien, traîné par un cent mille musiciens. Un jour cette heure me rend la folle, sans toi je ne lui dis pourquoi. Mais il m'a coupé la parole, il parle toujours avant moi. Et sa voix couvre ma voix. Un ami comment? Eh bien, tu sais ce que je t'explique?
ils servent à rien. Tu les as mis là, voilà, ils sont là, et puis tu ne peux pas t'en débarrasser. Hein? Voilà. Alors qu'est-ce que tu veux que je te dise? Alors, moi, je préfère en avoir qu'un seul, dame. Un vrai, je peux compter. Et toi, tu en as combien? Oh, mais tout le temps, la semaine dernière, j'en étais à plus de 1000. Des amis? Oui, à plus de 1000. Même tiens, que le dernier, c'est un acteur américain. Ah, comment il s'appelle? On voit plus à la télé, bon sang, mais j'ai oublié son nom. Attends. Si, ça y est, Obama qui s'appelle. Mais Obama, c'est pas un acteur. C'est le grand patron des Américains. Ah, tout le monde ne peut pas être parfait, mais c'est pour ça qu'il m'a envoyé sa photo avec une grande maison blanche derrière. Ah, ben je comprends, bon. Et tu fais quoi alors avec tes amis sur la flèche de bouc? Eh bien, sur la flèche de bouc, on fait des buses. Oh, voilà. Des buses qui volent? Mais non, des buses, attends, comment que je vais t'expliquer ça? Des buses, attends. Si, tiens. C'est comme quand tu vois, le soir, quand t'as la crevure de chienne dans la machine, hein, qui va lui donner à manger, elle se met gueuler. Et bien, aussitôt, ça fait gueuler le chien de Marcel, hein, qui fait gueuler le chien de Raymond qui est derrière, et puis en deux temps, par mouvement, t'as tout le quartier des chiens qui gueulent, parce qu'ils savent que la crevure de chienne de la machine a même sa gamelle. Et bien, c'est ça les buts. T'as compris? T'as pas trop compris, ma pauvre? Bon, ben, c'est toi. Alors, non, je vois bien que c'est un peu compliqué, ça fait bien, je vais t'expliquer ça, on va aller voir un petit camion, hein, à côté, et puis, je vais t'expliquer ça à un camion. Alors, dis-moi, qu'est-ce que tu préfères? Un petit mélécas, un picombière? Un picombière! Un picombière! L'âne, le roi, et moi,
nous serons morts demain. L'âne de faim, le roi d'envie, et moi d'amour au bois de mer. Mais la vie est une cerise, la mort est un noyau, et l'amour un cerisier. Ce matin sur la rue, que j'inconnais, étourdi par la longue nuit. Et je vais voir à ma porte, à l'empêche, à mieux corps, tous les oiseaux qui voient du beau, dans de l'amour. Oh, Champs-Élysées, la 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 la. Oh, Champs-Élysées, la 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 la. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez. Thank you.
bien du monde. Voulait bien être marin. Voulait bien être marin. Il fait avec le bateau chacun. Je m'en fous dans le chat. Il fait avec le bateau chacun. Je m'en fous dans le chat. Si tous les gens du monde voulaient donner la peine. Chat, chat. La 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 la.